4 paralel teste. Czy prez teste? Ajde, javljam ti, ne znam ništa, javljam ti posle utakmice, što, šta ti bitno? Neću znati šta je početak, je lovo ili malo. Ajmo, Boki! Pobedite 2-1.
Offside. Širi, širi.
Kule, idemo! Jedan na stopre! Krak, jedi, čisto! Opet. Dobro, Mari. Dobro, Mari. E, paus.
E pa, pa gleda, kube. U naša. Vidio, neša, malo, mali. Idi, idi, pobo. Bravo, Šišo, bravo, mašar imamo. Bravo, kube, idi. Daj, bravo, kube, odlično, probaj! Da, žuče, tako je, mali. Pa ne znam koliko.
što ste sami sebe govorili sa Cezanom, ali je bilo sve ostao što ga je Rasim. Što je govorio svojim, to je bilo veće levo. Edje, Filipe! Kaj vam je povučeno toliko igra ima? Filipe, leđa! Nisu ti ispunjena koji si razvijao, džabe. Nisu pare sve u životu, da se treba imati, ali nisu ti pare. Onda ne, ime mađo! Evo paci ja ću. Ako jurejte budete zraniti, bolje nego se što u realu. Dobro, pomozimo sta, daje, pomozimo sta! Dao, Šućo! Dajmo je. Pa je ovo je, evo koliko ne znam. Dajmo je, evo. Dobro! Pišno, pišno! Bravo! Bravo, majko! Jaaa! Pađu leđa, skupić leđa, skupić leđa, skupe, leđa! Bravo, bravo, majko! Bravo, majko! Bravo, majko, ajde bre! Bravo, majko, dobre, ajde! Baš to uopće vam prekinu, bre! Čemu je fora? Dobro, morio se polako, polako. Moram bliže Filipu. Tako, tu je jedino, ali morim. Zato mislim da je... Zliniju, najbolj, evo zliniju mora! Najsigurniju zliniju, leđa! Dobro! Zliniju najsigurnije, Kenji, nema kontra, nema. Kube! Uz njega, Bogdano, uz njega! Zliniju, zliniju sam! Evo, znao se to kuniko, zašto ga pustio? Zato! Zato ga pustio, zato ga pustio. Sredina prazna, ej! Sredina prazna, vidi igraš! Leđa, leđa, ti što? Pa zato kažem, zato kažem, ne komplikuje situaciju, hoće da izbori što bolju poziciju, da šutne i onda iskopa to. A ja ako prosto odim da u drugom ne poprođeš, otvoriš da je... Da.
Su počeli. Kada? U 13. Pa ima onda još 12 minuta. Ovo je bilo broj raspada. Da, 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 da
Krilo. Krilo treba da uloči. Bravo, Kelly! Bravo, Kelly! Bravo, Kelly!
Bravo, Kenji! Izvan Petra pada, odnosno čovjek. Ajde, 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 ajde Bože, pazimo. Leđa, leđa! Leđa, čuvaj sine, čuvaj! Čuvaj, sin igra! Leđa! Ja mislim da da je. Da, tu već tu odmorite, dobro. Ha ha ha.
Ja se mislim da misli... Pomeri, pomeri desnica! Ej, ti je za Milenčina, ne. A, zuletao je to opet, ništa više, to je to. Evo, Ivane, bilo ti tu, ej! Tako je, mali, bliže! Aj sad. Ah,
Da, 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 da
Pa odi ujutro odmah pa objasni šta je situacija. Thank you.
koji dolazi pozadi, vidi. Pa šta ti? Dolazi pozadi, sine. Nemoj to unosi. Vlazi na go! Tu! Tako je! Ajde, sad se.
Lako, makar i čekaj, mi ništa izleći, tu me pazi samo. Leđa! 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 Ojca, povozite mu, ne? Ajde, ajde. Leđa! Bravo, mali, i nosi, nosi, nosi. Ajme, da Vuci, vuci loptu nazad. Dobro, dobro. Hajmo dalje. Vidio, vidio. Nisam davno, je. Ajde, evo ti ga sam. Evo ga sam na drugoj, sam na drugoj!
ali čuje, leđa, leđa, Ajde, Ali do samo.
sudija. Alo, kako je Subić naš dobio žuti, bre? Mamo, ti jedan što nisi gledao. Ajde, ajde, kobra. Ajde, Šminut, ajde! Drži ga! Bože, ebre, ej! Sudija! Pa postoji faul, bre, ej! Udario ga, bre, ebre. Ništa, moj. Udario, Ja, ali u igru, pa u igru, da se borba non stop.